keskus ja puusade piirkond. Suve oraaž. Ja kõhu piirkond. Suve kullane. Hakkan vooklema. Läbi selgruu. Pea tikkuni välja. Tulen siga. Siis teen kõhurinde, mõnusad harjutused menstruatsioonivalude leevendamiseks, jätkan siga. Sisse hingatest on pea olgade vahelt välja sirutan ja välja hingates selg kumeraks, hästi üles, rõht sisse, pingutan maagna põhjalihaseid. Tulen siia juurde mantraga vamm. Hakkan siis sisse hingates järjest ette poole minema ja välja hingates järjest taha poole minema. Jätkan mantraga vamm.
otsa sisse. Kõht on vabalt rippu.